supuesto, claro que sí. Muy buenas tardes, muy buenas noches, muy buenos días. De aquí les saludamos el nombre maravilloso de Cristo Jesús. Cuídese mucho usted que está recibiendo estas lluvias. Como se le mencionan a los conductores, por favor maneje con precaución. Y si usted vive cerca de un río o de un lago, tome sus precauciones también. Porque la lluvia, está un montón de lluvia, un montón de agua, puede causar estragos, inundaciones o deslaves en diferentes lugares cuando hay mucha lluvia. Así que cuídese mucho, mucho, agarre las noticias, porque todo es real, transmitiendo en vivo y en directo desde este lugar. Aquí estamos viendo cómo los vehículos pasan sobre esta carretera, y ya aparece la carretera como un río. Así que bueno, aquí estamos. Espero que usted tome sus precauciones, que el Señor me les bendiga. Desde aquí les mandamos un abrazo muy fuerte donde quiera que se encuentre. Cuídese mucho.